Hoy os traigo un vídeo muy especial. Para eso he venido a visitar a mi amigo Dani, que nos va a explicar de una forma rápida, sencilla y en menos de 2 minutos cómo tubelizar una rueda. ¡Hey, Dani! ¿Qué pasa? ¿Qué tal, tío? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Qué nos vas a enseñar hoy? Pues hoy os voy a enseñar a tubelizar unas ruedas. ¿Cuáles son los elementos que nos hacen falta para tubelizar una rueda? Pues mira, lo primero que tenemos que tener en cuenta, David, es que nuestro aro y nuestro neumático tienen que ser compatibles completamente con el sistema Tubeless Ready, ¿vale? A partir de ahí comenzaremos un proceso en el cual tendremos que limpiar el interior del aro con un poquito de alcohol isopropílico, ¿vale? Llegaremos al momento en el que pues, tengamos que poner la cinta Tubeless, que es la cinta que se usaría como fondo de llanta para sellar el aro, ¿vale? Las valvulitas, que tendrían que ser unas válvulas con obús desmontable, ¿vale? Normalmente suele venir siempre la llave específica para desmontar los obuses. Y por último, en principio, pues necesitaríamos ya simplemente lo que es el líquido sellante, ¿vale? Normalmente siempre aconsejando utilizar primeras marcas para este tipo de montajes. Colocaremos la rueda en una posición que nos sea confortable para trabajar y donde la rueda quede bastante sujeta, ¿vale? El siguiente paso sería limpiar un poco cualquier suciedad o impureza que haya podido quedar en el aro, ¿vale? Para facilitar sobre todo que se pegue la cinta del fondo de llanta, ¿vale? El siguiente paso será colocar la cinta del tubeless. Yo siempre aconsejo empezar justo un poquito antes de la válvula. Y mientras colocamos la cinta, ejercer una tensión para que la cinta se adapte muy bien a la llanta, sobre todo a la garganta, ¿vale? Este es uno de los puntos críticos a la hora de tubelizar una rueda, la tensión de la cinta. Es muy importante. Haremos 2 vueltas de cinta para reforzar lo que es la banda y volveremos a terminar en la válvula. Una vez colocada la cinta, lo que haremos con un trapito será apretar un poquito para que se termine de pegar bien al aro. Procederemos a hacer el agujero de la válvula utilizando un puntero o algún tipo de destornillador. Después de hacer el agujero de la válvula, procederemos a insertarla ¿vale? Metemos las arandelas con la junta tórica, ¿vale? Como podéis ver, la junta tórica y la arandela, para que el sellado sea eficiente. Apretaremos un poquito simplemente con las manos, no hace falta usar alicate ni ningún tipo de herramienta para apretar la válvula. Otro de los pasos será comenzar a meter la cubierta dentro de la llanta. Bueno, después de colocar la cubierta hemos procedido a hincharla con un compresor, ¿vale? Vosotros en casa podéis utilizar cualquier bomba específica para hinchar los Tubeless Ready, ¿vale? Se necesita siempre una bomba específica. Siempre tiene que estar todo el flanco talonado perfectamente al aro para que no nos quede ningún salto en la cubierta. Bueno, ahora como penúltimo paso, lo que haremos será rellenar nuestra cubierta de sellante, ¿vale? Podemos usar diferentes marcas, siempre y cuando no contengan ningún producto que pudiera dañar la cubierta, ¿vale? Y las cantidades de líquido podrían oscilar dependiendo un poquito de los tamaños de cubierta que usemos en nuestros montajes, ¿vale? Podríamos ir de unos 60 mililitros a unos 120, tanto montaña, carretera, podría variar un poquito, ya te digo, dependiendo del grosor de la cubierta. Como último paso, colocaremos el obús de la válvula. Lo apretaremos con la llave especial para apretar obuses, simplemente hasta que quede fijo. Y ya, con un adaptador o con una bomba que podamos adaptar a una válvula fina, hincharíamos nuestra rueda Tubeless.
Ya habéis visto que tubelizar una rueda no es nada complicado. Dani nos lo ha explicado en unos sencillos pasos. Ahora llega el momento en el cual tenéis que decidir si os arriesgáis a tubelizarlo vosotros mismos en casa o se lo lleváis a vuestra tienda de confianza y así apoyáis al comercio local. Hasta aquí el vídeo de hoy. Nos vemos en el siguiente vídeo. Chao, chicos.